Швыхъвлапын бзита, хӏапшыгӏвчва! Швара швапшитӏ «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» хӏва йазхьзу апрограмма. Хӏнатра йапхъахауа ахъвы апны магӏны ду зму арыпхьагӏв йгӏачӏвагӏа амадзаква швзыгӏахъхӏтӏуаштӏ. Зуыс йазцӏабыргта, зынцӏра арыпхьара йазтуа ауагӏа рыхъазла асабиква ргӏатгараква ракӏвпӏ зымгӏва рацкӏыс йрызлъапӏу. Ауат дрыуазаджвыпӏ Гвым кыта Квтанай апхьарта арыпхьагӏв Хӏабатӏ Лариса Хӏаба йпхӏа. Гвым ащхъа дзыгӏвлас, акӏадзаква, апсабара апшдзара. Зкыт цри млыкв апш йызбауа Красный Восток йахпахауа аквтанай апхьарта арыпхьагӏв Хӏабатӏ Лариса сквшкъомкӏ руацӏала асабиква асуратгӏври анапӏлачпари йырзылбжьауа дынхитӏ. Лариса Хӏаба йпхӏа лъачӏвагӏа бзибара ду азлымата, гвылагьи псылагьи луыс дадкӏыла, ансимшы апхьагӏвчва йрылту апхьара сахӏатква гӏальаматракӏ шрылазлуш дащтата йадылгалитӏ. Асуратгӏври анапӏлачпари йазырбжьауа апещ йзигӏва-зигӏвата, зквпшыралагьи зчпащалагьи йапшымкӏва, дугьи хвыцгьи йыргвапхуш аджьащахъвраквала йырчву швындыкъваракӏ йашӏырпшыпӏ. Суратгӏвра анухӏвара асхъан ауаъа щарда гӏацӏанакӏитӏ. Ауаъа апны темала йалыхпӏта, ан лымшла, уацӏыхъван арыпхьагӏв йымшла, асквш шӏыц ангӏаталуа, ауаса йалыхквата йаъапӏта, ауи апшквула напӏылачпараквищти асуратгӏвракви ауат рыцӏа йырзымайразша йызбитӏ. Архьара тадзахраква ауат рыцӏа щардагьи йакӏитӏ асабиква, но авыставка йанхӏгахра асхъан ауатгьи швабыжта хӏгӏатыргахитӏ. Ауыжвгӏанчӏви стандартква йрыцгӏайуата апхьара сахӏат адгалра апны Лариса Хӏаба йпхӏа интернетгьи гӏалырсабапитӏ. Дхъызкъьалта йылгвапхауа анхараква лара лчӏвыкӏгьи алалцӏахуа лдырраквала асабиква тшрыцагӏвылшитӏ. Интернет гӏаншан уже, интернет хӏа хӏзаман, даргьи расхӏвитӏ асабиква, швара хӏаншвапшыз ауатква гьхӏымдыруазтӏ, цхърагӏара гьхӏымамызтӏ, а уже йгӏашвцхърагӏауа щардапӏ хӏва ауи расхӏвитӏ. Интернетгьи хӏталитӏ, ауаъагьи атахъу гӏатысхитӏ, уталра атахъыпӏ, хӏработа уже йшцаз, хӏынхаща ауатква атахъыта йгылапӏ. Ауаъагьи гӏатысхитӏ, рыцӏа сара схъа йгӏанагуагьи аласцӏитӏ, йшбзихуш апшта, асабиква йшрымаджьащахъвахуш апшта ауаса йадызгалитӏ. Апхъа хӏара хӏанапхьуз, йшсхӏваз апшта, ауи апш амаль гьхӏмауазтӏ, хӏара-хӏара йгӏвуан, хӏара-хӏара хӏхъвыцуан, ауи ауысла рыцӏа йгӏалсхитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йара-йара данхъвыцуа, йхъа йгӏаташвауа, йнапӏы йагӏвыхуа данбзазауа рыцӏа ймайразша йызбитӏ. А ужвы злабзиуа ауи акӏвпӏ, асабиква йгӏарцхърагӏауа щардапӏ, интернет йгӏатырхуа щардапӏ, йызларчпауа материалква щардапӏ. Апхъа тадзахра хӏара-хӏара йгӏгӏванта уацӏыхъван йантадзахуаз, ужвы хӏазырта йгӏарахвитӏта и рахъвала йаквырдзаххитӏ, ауыгьи асабиква руыса рымайритӏ. Хӏабатӏ Ларисагьи ари апхьарта дгӏалгатӏ. Лбзазара зпылщылыз аъачӏвагӏа йазлыму абзибара йапхъахауата йангӏашӏыхазгьи лапхьара сквшква рагӏан акӏвпӏ. Апхӏвыспачкӏвын дызрыпхьуз арыпхьагӏвчва зымгӏва закӏ гӏашӏылкӏгӏун, йгӏарархӏваз, йызлагӏарылабжьуз закӏгьи агӏвламщтуата йлылалкӏван. Ауат рбжьагажваква арыпхьагӏв уахьчӏва йъагӏадзазгьи лынхарагьи лбзазара апынгьи йгӏалцхърагӏаркӏвитӏ. Цӏабыргыта йшвасхӏварквын, зымгӏва бзи йыгӏбун, закӏыта хӏаъан. Асабиква, аучительква бзи хӏырбачвунта, йхӏызладрыпхьуз зымгӏва бзи йыгӏбауа ауаса йаъан. Йгӏалскӏгӏарныс стахъыпӏ щарда мцӏуата здуней зхӏваджьаз Аргӏа Фатима Амин йпхӏа, швабыж дъатӏа-хьатӏата, литература, русский языкла хӏалрыпхьун, дъатӏа-хьатӏата, ну, сылпшуамцара уыс лзызгӏвуан, ауъара бзи дызбунта учительница. Йгӏахӏайбжьун уасаражвта, йсхӏварныс стахъыпӏ ужвыгьи Джьамакъвыл Саиба Тамирби йпхӏа, швабыжта дгӏахӏайбжьауа дхӏылан, хӏалыхымкӏва йалылымхуа. Уацӏыхъван Узден Тося Гӏазиз йпхӏа, ауыгьи зны йгӏасалхӏвыз йгьсхъаштылхуам. Лариса, лхӏватӏ, бынхара сахӏат йатахъу нархъата, лхӏватӏ, тынчта ббзазуштӏ. Йара йшылхӏваз апшта, йатахъу насырхъауазшва збитӏ, йгьсыздырам, но тынчта сбзазитӏ. Лариса Хӏаба йпхӏа апхьарта данапхьуз ужвы йлырцауа асуратгӏври анапӏлачпари азыбжьарала апхьара сахӏат адгалща датшан. Агӏвсси ачкӏвынчви йыздрыпхьуз атрактор анхаща, ауи злачпу, ушзаланхуш агьиква акӏвын. Заманкӏ анахъыцӏ зымгӏва тшапсахтӏ. Апсахраква йыршвхӏаусыгӏвахазгьи йхӏаракӏу апхьарта хвысквша йапхьата арыпхьагӏв йачӏва гӏацӏызгата зкыт цринхара йгӏахъынхӏвыхыз арыпхьагӏв шӏа лакӏвын. Апхьарта араъа санапхьуз агӏан тракторын йхӏчпуз, ачкӏвынчваква хӏрылата трактор хӏадрыпхьун, ауи ймагӏну, ауи йшынкъвыцуш, агьиквуш гӏахӏдырбун. Ну, йызгӏалун апхьартаква рпны араса йызласрыпхьауа ауи апшта йшаъаз. И абауи асхъан схъа, цӏабыргыта йсхӏварыквын, схъа йгӏаташватӏ. Уацӏыхъван сахща ахӏба Карачаевск апны худграф дыцӏалын, ауаъа дгӏалган, Къвбина кыт дцахын, ауаъа дбзазитӏ уже, ауаъа апхьарта дынхитӏ са сапшта. Абауи швапхата мачӏкӏ дгӏасзалызша збитӏ, ауа йангӏалсхуашыз, сшарыпхьагӏвхушыз ауи тамамта йыздыруан, но именно абара сызлацаз ауысла ауи мачӏкӏ бзита дгӏацхърагӏазша збитӏ, йаргьи йгьсчвыхъарамызтӏ, йгьсчвыхъарамызтӏ. Сангӏай баргвырата сашӏашватӏ, уара упахьла йынхаз арыпхьагӏв данаъам агӏан уара йучпара атахъхитӏ зымгӏва. Ауаъагьи дгӏалскӏгӏарныс стахъыпӏ арайон хӏа йхӏапшыз арыпхьагӏвква технологияла хӏызнапӏыцӏаз Щелкун Любовь Андреевна хӏва, ауи швабыжта дгӏасцхърагӏатӏ. Лтелефонгьи сыман, сылзасуан, закӏ сгвнымгӏвуазтынгьи закӏы гьсагъьалымщатӏ, Аллахӏ дылзыразхатӏ. Апхъапхъа йсхӏварыквын, съатадриз акыт саъапӏ, съатадриз акыт сгӏанхахтӏ. Хӏсыцӏагылуа тхӏачва, йгӏалсхыз ачӏвагӏа, бзи йызбауа ачӏвагӏа, асабиква ршӏахъачкӏвынква гвыргъьауа рылаква кӏазкӏазуа йангӏашылрагӏан сгӏадыркьахвитӏ, швабыжта йсгвапапӏ. Ауи аъузапӏ уаъара йгӏасцхърагӏауа, уаъара сквшы йгьсыздырам. Арыпхьагӏв гвымчӏва йалрыпхьауа асабиква йанакӏвызлакӏгьи анкъвакъвраква йрылалитӏ. Арайон ауацӏала акӏвызтӏ, Россияла акӏвызтӏ, ауат рынхараква гылартакӏгьи гӏатрымгауазынгьи йгьгӏаншум. Асабиква араъа йшӏапӏ ужвы, апхъагылараква щардата йгӏаргатӏ, сынчӏва швабыжта сдрыразтӏ. Ара арайон акӏвымкӏва всероссийскэ, ауа Москва йакӏвшаквауа, Екатеринбург йакӏвшаквауа аконкурсква рпны щардагӏвы абар акабинет апны йкӏнахӏапӏ, первое местаква щардата йгӏаргатӏ. Зджьара закӏ гӏарымкӏуата ауаса хӏвата йгьгӏацапахуам. Рынхараква анцара асхъан бзичкӏвынта ауаса хӏгӏадыргвыргъьахитӏ. Уа йгвыргъьушта йаъапӏ. Асабиква йашӏыкву злаз сентябрь мыз йакӏвшаз ауагӏа хъанкъвакъвра апны Хӏабатӏ Лариса Хӏаба йпхӏа йалрыпхьауа апхьагӏв Хъабльахь Милана йапхъахауа агыларта гӏатылгатӏ. Милана йшгӏалылкӏгӏауала, агӏатгара дыззынадзаз апхъапхъа йызбзиру, йучпуш, уыздынхалуаш анхара цӏолата, йалыргата йгӏаугвындзыргӏвуа уарыпхьагӏв йакӏвпӏ. Сара схвыцищтарагьи пластилинла кӏара счпарныс бзи йызбитӏ. Рыцӏа йалкӏгӏата ашӏыца йыквсчпарныс йгӏалсхитӏ. Схвыцищтарагьи салаган абараъа Лариса Хабовна сылбжьауищтарагьи абатква счпитӏ. Адахӏвра швъаква лщардапӏ лара арыпхьагӏвгьи. Арыпхьара система сквш щарда йалата зынхара апны джьгарра гӏазырбауа Хӏабатӏ Лариса Хӏаба йпхӏа дукӏ мцӏуата Къарча-Черкес Республикала арыпхьари анаука рминистерство ахьызла ашӏыхӏра швъа гӏалквнадыргатӏ. Лариса Хабовна ари апхьарта апны дынхагӏвщтара щарда цӏитӏ. Луыс лдыруа, йлоухӏва лчпауа, йлаумхӏваргьи лара йылчпуш лдыруата, ауаса араса сквш дынхитӏ. Йшпасхӏвуш, йапхъахауата асабиква швабыжта бзи дырбитӏ, дыззырбауа ачӏвыйа ухӏварыквын, йылдыруа асабиквагьи рагъьалщун. Адзахырта апны, амацӏауырта апны ауи луысква швабыжта рнархартаква швабыжта йджьащахъвапӏ. Йылдыруагьи рагъьалщун, йырдыруа ралхӏвитӏ, йылдыруа дылрычпитӏ. Асабиква Лариса Хабовна лпны йанцара асхъан йгӏажвылцӏхырнысгьи гьыртахъым. Йыззыртахъым ауи акӏвпӏ: йызлагаз ауыс надырдзарныс ртахъыпӏ. Йызлагаз ауыс закӏ гӏаргвнымгӏвуазтын, Лариса Хабовна, бгӏахӏцхърагӏа, закӏыла хӏвата ауи апшла йшылыхӏвуш, лара маму хӏвата зынгьи гьралхӏвуамта, зынзаджвыкӏгьи ауи апш уысгьи лымамта, швабыжта асабиква бзидздза дырбауата ауаса йацынхитӏ. Сара атехнология апхьара сахӏат швабыжта йсгвапхитӏ. Араъа са сангӏашылуа йсчпуш адуней схъитата сгӏашылитӏ. Сара щарда здырырныс стахъыпӏ, ауи Лариса Хабовна слырдыритӏ, дгӏасцхърагӏитӏ. Сара схвыцищтара хӏвра пшдза бзи збитӏ, ауат счпарныс бзи йызбитӏ. Арат шкӏамбгъьыла йсчпитӏ, шкӏамбгъь шкӏвокӏва, шкӏамбгъь. Арыпхьагӏв лапхьара сахӏат йгӏашылуа апхьагӏвчва рщардагӏв рбзазара зпырщылырныс ртахъу ачӏвагӏаква лырххьатӏ. Азджьакӏ швапхата йырзалуа рарыпхьагӏв йщтанадырдзырныс ртахъыта рхӏвитӏ, азджьакӏгьи чгӏвычадзахыгӏвхарныс ргвы алапӏ. Сара ауи щарда цӏуата стадзахырныс бзи йызбитӏ. Ачваквала йалыхӏхуамца амхква кӏыдхӏырчӏвитӏ, арахъваквала хӏтадзахитӏ. Сара швабыжта ауатква сазычпапӏ, бзи йызбитӏ. Мачӏ-мачӏымца ачгӏвычаква хӏтадзахуагьи тшагӏабжьитӏ. Ауи акӏвпӏта дизайнертагьи сцарнысгьи стахъыпӏ. Арат ачӏвагӏаква гӏацӏрымгузтынгьи ахӏвссаква ари апещ йджвылыргауа адырраква йрысабапхуш акӏвымкӏва рбзазара апны зынгьи йгьрызарархушым. Йахӏбу аклассква ракӏвымкӏва Лариса Хӏаба йпхӏа сынчӏва йхвбахауа аклассгьи лырцарныс гӏалызхъарцӏатӏ. Ари ахъазымкӏва йазалху амшквала апычӏв классква рпынгьи акружокква лырцалитӏ. Сынчӏва первый класс хвыцква гӏасылтын, саннашылуа агӏан 15 минуткӏ аъара тшакӏвхӏыршитӏ, ауыла хӏалагитӏ. Ауи уже асабиква сырдырын, апхъа-апхъа санцузгьи дукӏ сгьрымдыруазтӏ, уже сырдырын, йгӏасԥыралитӏ, снардаситӏ, йсымақәоу снапы ҵырхит, исзыргитӏ, ауаса йаъапӏ. Ауаъа апны пластилин, швъабыгъьзигӏвала хӏынхитӏ, пластилинла хӏынхитӏ. Ауи апш нхара баргвы гьрыстуам, йгьсрагӏапсум асабиква, первый класспӏ, ауи апш сгьрыквхӏум. Сызлайгӏваджьуаш уыс ара асквш сынхауищтара зынгьи сгьашӏамшватӏ. Баргвыра гӏаншузтынгьи стхӏачвагьи срайкьангьашлун, сыхвльыквгӏагьи ауатква гьырчвыхъарам, ауыгьи сыршӏата санйайкьангьашуа гьаъапӏ, ссабиквагьи ауи акӏвапӏ, спхӏа ауи акӏвапӏ. Баргвыра ауи апшта сгьашӏамшватӏ, тамамта йсхӏварыквын. Ну, айгӏваджьра ауи схъы йгьгӏатамшватӏ ауи апш уыс. Зъачӏвагӏа йазцӏабыргу арыпхьагӏв саби щардагӏв абзазара амгӏва тыбгӏа йыквылжьтӏ. Ауат дасугьи йыбызшва цри йуагӏахъа рыхв йырмагӏну рылархӏвауата, рдырраква йгӏадыргвышхвауата йауылщтӏ. Хӏабатӏ Лариса дыздынхалуа сабипхьадза лхацкӏ, лпхара ахъвыкӏ йылата абзазара далалитӏ. Абазаква йанакӏвызлакӏгьи хӏыхьыз хъара йзыргауа, хӏхъа зыладу аспортсменква хӏщардагӏвпӏ. Абанпарипхьадза аспорт нархарала адахӏвраква йырзычӏвырхауа ачкӏвынчва гӏарылцӏитӏ. Хӏычкӏвынчва самбо, дзюдо, хвитта абакӏра, датшагьи йапшым аспорт квпшыраква рпны йбергьльыпӏ. Псыжв кыт абзазагӏв Къагӏват Мурат йцӏыхъвахауа альахан джиу-джитсу квпшыра апны йкъаруква йырхъвыхитӏ. Швгӏахӏрайгвитӏ Мурат аспорт апны мгӏвата йлыкъьаз йгьи дахӏврата дыззынадзарныс дахадзахьаз йгӏаквчважвауа анатра «Аспорти хӏари» швапшырныс. Спорт – ари ажва заджвыкӏ зцӏаргӏауа ацӏанакӏуайа? Ауи дуней дукӏ йнадзитӏ. Аспорт йанакӏвызлакӏгьи агӏвычӏвгӏвыс апхъала дызшӏнатитӏ, ахӏагӏараква дрызнарцитӏ. Йъапкъльапкъла дызгӏвадата, йакъыль цкьата, йдунейпшыща цӏолата акӏвпӏ збзазара аспорт йапызщылыз йтурасы шаъу. Аспорт зъачӏвагӏахаз рсатыр далапӏ Псыжв кыт абзазагӏв Хъагӏват Мурат. Ауи 7 сквша дыртата йапхъахауата аспортзал Йахщахӏба Оксана дналдылтӏ. Ауищтара сквш 20 айхӏа цӏитӏта Мурат ансимшы йазъазара йалайырхӏауа аспортзал апны йхъа дадынхалитӏ. Сыннашылгӏвацаз Пшмах Аюб, Аллахӏ дизыразхатӏ, щардагӏвы. Ауи асхъан, ауи азаман рыцӏа вообще йызхъвмаруашгьи телефонгьи компьютернгьи уапшкӏара гьаъамызтӏ. Чвгьата аспортзал азтын ацӏайква йнагӏвагӏвата йхъвмаруан, йапӏакӏван, ауат шабгу нызбаз чвгьата йсгвапхатӏ сразу. Хӏтренергьи щта йгӏайбатӏ ауи, ну, чвгьата йшсгвапхаз, сгвы йшалахӏаз. Ауащтара ауаса йгӏахӏситӏ. Сгвы йтапӏ чвгьата хӏабазауагӏа рыцӏа тшгӏащтӏырхуаш, айзбачва аспорт шгьадымрышвхуаш, чвгьата щардагӏвы гвыбзыгъара хӏымапӏ. Чвгьата щардагӏвы гвыбзыгъата, талантливата йхӏымапӏ асабичва. Ауат на мировом уровне, на олимпийском уровне кӏара рзыгӏатгуш. Йгьадымрышвуазтын, каждыйгьи насыпгьи йымапӏ. Щардагӏвы абарахь йгӏабитӏ йагӏвсыз олимпиада, йшрайгвыргъьауа аспортсменква чвгьата йыргвапапӏ шабгу, каждый къральгьи йыбызшвагьи закӏны гӏатигара адны абызшва шабгу йайгвыргъьитӏ. Йхӏтахъыпӏ ауаса хӏаргьи хӏайгвыргъьарныс абазаква на мировом, на олимпийском уровне ауаса йгӏатыргата хӏрыйгвыргъьауа. Хӏаргьи ауи хӏазцитӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ужвы Москва чемпионат мира хӏпырапӏ, декабрь месяц, ауи тшазхӏрыхӏазыритӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ауыгьи гӏатгӏагуквын йайгвыргъьуш щардагӏвыпӏ. Щардагӏвы йсзгӏаситӏ, йгӏасызцӏгӏитӏ, йгӏасызцӏгӏахтӏ, щардагӏвы йыргвапапӏ. Ну, саргьи, конечно, ауахъала рыцӏагьи стимул рыцӏагьи духитӏ. Заниматься счпарныс, тренировка срыпщылан. Аллахӏ дылзыразхатӏ сгӏалгаз, чвгьата йсгвапан, Света сахща ахӏбапӏ, срылтын аспортзал, ацӏыхъвадза йнасырдзатӏ, по сегодняшний день дгӏасцхърагӏитӏ. Ахъа йлыргылаз мастер спорта России по самбо, дзюдо, ауи апш задачата йсылыргылтӏ апхъала. Ауыгьи Аллахӏ йбзирапӏ, Аллахӏ йнасып йгӏанайыркӏын йгӏатызгатӏ самбола, дзюдолагьи мастер спорта России. Йайгвыргъьатӏ хӏабагьи сахщагьи. Ауылагьи хӏгьгӏашӏасуам, ужвы международного класса щти заслуженно йхӏымапӏ, апхъата йхӏымапӏ, ауи хӏазцитӏ. Хъагӏват Мурат сабита аспортзал ашвхъымса данхъысуаз агӏан йахща дызлайайгвгъуз аспорт амастер хьыз дазынадзарныс акӏвын. Уахьчӏвала Мурат дзюдола йгьи самбола спорт мастер хьыз дынкъвгагӏвыпӏ. Йпахьла рыцӏагьи йхӏагӏву мурадква йыргылитӏ. Ауаса ауи йапхъахауа йгӏатгараква дырзынадзара хӏатырла тлаханкӏла дазпшрагьи, бзита йкъару йпхдзи адицӏара гьатахъхатӏ. Атренергьи йхӏвун, Аюб Ибрагимович, чвгьата, в основном характер йхӏватӏ. Талантла уапшынала закӏыла йгьгӏасырбум, но закӏы схъа йтаскӏызтын йнасрымдзакӏва йгьаусщтуам. Йара ауаса щардагӏвы тренер йхӏвун щта, даже сабакӏвашта йгьйымдыртӏ, ауаса, ну, сразу ауапш атгараква гӏатызгушта, ну, удынала, настойчивость, характерла ауыла акӏвпӏ, Аллахӏ йбзирапӏ. Хӏцитӏ, йгӏатгӏагитӏ. Ауахӏали ахцӏара аспорт йахъазума йгӏаухъвамумкӏва абзазара анархараква зымгӏвагьи гӏаурсабапума? Аллахӏ йбзирапӏ, йсгвапхитӏ закӏы салагазтын ацӏыхъвадза йнасырдзарныс, апхьарасынгьи, спортсынгьи, тгӏачвасынгьи. Хӏцӏета ауи аспорт сгӏацаз сгӏалалыз воспитывать йащпитӏ. Ауат чвгьата уабжьитӏ, закӏы уалагазтын до конца йнаурдзауата, йштахъу апш йузынардзауата. Ауи чвгьата йгӏауыланыцӏитӏ абакӏрасынгьи, ахъвмаррасынгьи, спорт любой узпщылагьи бзипӏ. Мурат йшихӏвауала, аспорт апны гӏатгарата дыззынадзаз зымгӏва збзиру чхӏара йылата, йымпӏычӏуата йхъа дъадынхалуаз акӏвпӏ. Ауи данабакӏуа йгӏайрысабапуа пшцӏасщаква рыуа закӏы хъата йкӏрыквын, бзидздзата йзырхъйауа тшибжьандзыкӏьа дгьакъвыцӏуам. Ауи йхӏаль ахцӏара абзирала уахьчӏва дыззынадзаз агӏатгараква йымапӏ. Мурати сари хӏадвоюроднапӏ. Ауи задача йымазтын до конца ййыргылуаштӏ. То есть йтахъыз вес йнайырхъитӏ до конца. А так чвгьата хӏайгвыргъьитӏ, ймедальква рыхъазгьи, йспорт ахъазгьи бзита дадынхалитӏ. Вроде бы дгьубум дшынхауа, а йара фактически йгӏауахвута угӏапшрыквын везде дна первое место, второе место, третье место йгӏатигитӏ. Быжь сквша дыртата аспорт тшадикӏылтӏ Мурат. Ауаса ареспублика ахьызла дабакӏуата йапхъахауата йгӏадгара даназынадзаз 11-хауа класс дапхьун. Ауи алъахан аурала дашӏамсуа йхъа дадынхалуан. Йгьсылшум хӏвата йгькӏаймрышвхтӏ. Айрышра йылата ймурад дазцатӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи йапхъахауата йгӏайыртыз ачӏахӏа швъаква зымгӏва рацкӏыс йызйыз тлапӏу. Хӏахьыпӏ. Йырзымхъауа шабгу дугьи хвыцгьи адны акӏвпӏ. Терпение. Чхӏара уыжвла ртахъыпӏ. Ачхӏара акӏвпӏ йырзымхъауа. Зныкӏ йгӏалахазтын, гӏванкӏ йгӏалахазтын кӏатрышвхитӏ. Са йрасхӏван, сынбжьагӏвквагьи йрасхӏван. Йахьчӏва хӏалахатӏ, уачӏвы хӏалахатӏ. Хӏнасып йгӏанакӏуаш хӏаргьи хӏанайгӏайуаш, хӏахьыз нкӏуш, йгьгӏахӏшвымрышвын срыхӏван, срыпхьун до конца ацӏыхъвадза хӏазччи. Щардагӏвы чхӏара гьырзымхъатӏ. Ауи сгвы йаситӏ саргьи. Йстахъын ужвыгӏанзаргьи шабгу хӏацӏагылата, уже абар ахъала йхӏвузтын Москва хӏцитӏ, чемпионат мира, ауат шабгу хӏцата абазаква апны пьедестал шабгу хӏкӏызыквын йалажьазйа. Чхӏара акӏвпӏ щта, чхӏара зымгӏвагьи йрасхӏвитӏ, дугьи хвыцгьи ангӏалагауа чхӏара швымаз. Йахьчӏва угӏалахатӏ, закӏы унапӏыкӏ турпатӏ, ущапӏыкӏ турпатӏ, ауи шабгу бзихитӏ, йбзихитӏта йагӏвситӏ, квчӏва полосагьи хъыситӏта, и уже адгараква ангӏадзауа, ангӏаугауа уайгвыргъьахитӏ, йгӏаугвынгӏвитӏ, ауасхъан йкӏаурышвдзаквын ужвы йгьузнамдзушызтӏ ауасхъан. Ауыхала ачхӏара акӏвпӏ. Йрасхӏвитӏ шабгу йшвчхӏа, счӏвата йгӏачвымгасынгьи тӏакӏв швнасыквын уже швхъацӏахквын йгӏатыжвгуш, йшвыргвыргъьуш, тгӏачваква швыргвыргъьуш, хӏаргьи хӏайгвыргъьуш, ауаса акӏвын йшызбауа са. Хъагӏвад Мурат Лагъь-Кавказ федерал округла самбола дчемпионпӏ, дзюдола Гӏвадахь федерал округла ачемпион хьыз йымапӏ, Гӏвадахь федерал округла йакӏвшаз джиу-джитсула дуней анкъвакъвраква дырпризерпӏ, грэпплингла йызнымкӏва дчемпионхатӏ йгьи мъата агӏба йымапӏ. Хъагӏвад Мурат аспорт дызлалалыз дзюдо акӏвпӏ. Ауи гӏанйапхъахауа чӏвахъаква йчпарныс дгӏайцхърагӏатӏ Пщмахва Аюб. Уадыргӏвана Мурат йкъаруква самбо, джиу-джитсу, грэпплинг квпшыраква рпынгьи йырхъвыхтӏ. Уахьчӏвала абжьагӏвы Кубанов Азамат дйыдгылапӏ. Аспорт адзапщылу алъахан Мурат бжьагӏвыта дынхарнысгьи дахадзатӏ. Гӏвысчва, хысчва цӏиква срылан, йсрычпун тренировка, самбола йсрычпун. И йызбитӏ агӏвычӏвгӏвыс ати йхӏаль дшапсахуа. Гӏвысквша, хысквша гӏайызыжьти азал йгӏамшылази чвгьата дынарызбжьапӏ. Разница ду рызбжьапӏ. Аспортзал йгӏайыз йхӏальгьи йхарактерыгьи шабгулагьи бзихитӏ. Дисциплинасынгьи воспитаниесынгьи шабгула чвгьата тшихӏваджьитӏ. Ауыхала йстахъыпӏ хӏцӏайчва, молодёжь, щардагӏвы хӏапхъа йгылакваз чемпион мираква хӏымапӏ, премьер хӏымапӏ, олимпийский призер хӏымапӏ Мурат Храчев, олимпийский призер, абарахь хӏайгвыргъьатӏ, уыжвгӏандзара ауи акӏвпӏ йхӏыму, олимпийский призерта третье место гӏайгатӏ щта боксла. Ауи хӏызнардзазыквын, абазаквагьи ауаса рыцӏа-рыцӏа щардагӏвы йхӏалахӏазыквын, ауи йгӏаджвыквицӏаз хӏызнардзазыквын чвгьата шабгу айгвыргъьушын. Ауи апшынала сапшитӏ саргьи. Аспорт бзазащапӏ, ауаса ауи анхьаната ахъатаквагьи ртшауацӏнарыхра йахъвитӏ акӏвымкӏва йгьтанащахӏвум. Мурат аспортла дпсыпынкъвгазтӏхӏва йбзазара апны атгӏачва зымгӏва рапхъа йыргылитӏ. Аунагӏва апны ауи зымгӏва драйцӏбапӏ, йапхъала цгӏвахьщчва гӏайитӏ. Ауат зымгӏвагьи раща заджвыкӏ щъата йыцӏагылата йгӏамгӏвайситӏ. Уахьчӏвала Мурат йаргьи дунагӏвапӏ, йхъапщыли йари пщгӏвы сабичва гӏадзындыргылитӏ. Пахьхадзата йсыргылуа тгӏачва акӏвпӏ. Тгӏачва срыдынхалитӏ чӏвасара шрылазлуш, сахӏа ахӏба йгӏасыртыз шсырбжьаз, ахӏба йцӏбара, ауатгьи рцдырра стахъыпӏ, йырдыруата ахӏба дъану, йшрычпуш айцӏба, ауи шабгу йштахъу адаб-намыс ауи апхъа йсыргылитӏ. Нхарта сангӏайхра тгӏачвала тшазхӏкӏлитӏ, йа книгакӏ рпны сырзгӏапхьитӏ, йа дара сразцӏитӏ шырчпауа, амш йачӏвырчпаз, ахӏба дгӏашӏашвыквын шизырчпаз, хвы шизырбуш. Ауатква хвы сйалаган срачважвитӏ. Ауат рыцӏа апхъата йсыргылитӏ са. Ацӏайква ракӏвпӏ хӏызрыпшдзауа. Ауат хӏбайзбара дырдыруазтын, хӏаргьи хӏхъа хӏлатыхуштӏ. Са йшсырбжьаз апш хӏани хӏаби сазхъвыцитӏ постоянно, таразта йсчпауашма, йгьамуашма, йшгӏасамыпхащуш. Ауахъала каждыйгьи йсабигьи дибарыз стахъыпӏ, хвы йзырбауата. Йшсцӏапшуала, зымгӏвагьи йакӏвзапӏ апхъа йдыргылуа. Ахӏбайзбара, адаб, намыс, хӏдынаква рдыруата, хӏхабзаква рдыруата, ауаса йгӏазынгылуазтын, хӏайцӏбачва, ацӏайква, хӏдуней рыцӏа йбзибуштӏ. Мурат хъадата йбауа йсабиква йызгӏвадата, гӏвычӏвгӏвысы гӏарылата йгӏадзынйыргылырныс акӏвпӏ. Ауи ауыс апны швабыж хвы азибитӏ йхъатачӏв швапха рыла йыцӏазларныс. Йсырбитӏ хӏаба шизу, хӏшайчважваквауа, сахщаква рпны уалагата, са спны йалгахуата. Мшкӏы сисымшын хӏабагьи днасахвын город хӏцатӏ. Хӏцан чвгьата йгвапхатӏ. Джьарагьи хӏчӏватӏ, чай йацхӏажвыз сыздырума. Хӏаджвыквылын апарк апны бзитагьи хӏаныкъватӏ, адынаква, местаква гӏайгвалашвахтӏ. Йгвапхатӏ. Саргьи стараться счпитӏ каждый день дсыргвыргъьарныс. Спортгьи ужвыгьи йзнасырдзауа йгӏанадзаз хӏаба йыхъала акӏвпӏ. Дайгвыргъьитӏ, сайгӏайма, сгӏалахама, всегдагьи сангӏайхлакӏгьи дгвыргъьитӏ, йыма интересно, йгвы гӏащтӏнахитӏ. Ауахъала йкӏасыршван аспорт акӏвпӏ сзалу, хӏаба дсыргвыргъьарныс ахъала. Ауи гвышхварата йузалитӏ, акӏвма? Ауи гвышхварата йсзалитӏ, чвгьата йсгвапхитӏ. Ужвы абарахь сангӏайхыз амщтахь асоревнованияква аурам даже дгӏаквчважвун, айхӏбачва йызаджвыква гӏайыдзхъагылан напӏы ркӏитӏ, йгвапхитӏ йаргьи. Ауахъала саргьи йгӏасырльальа гьауашым, сцапхьадзагьи закӏ гӏазымгуата хӏгьгӏайхуам, Аллахӏ йбзирахӏ. Ахпа апхъагылазтынгьи, гӏвбагылазтынгьи ната йгьалысхуам. Аллахӏ уысхъан йхӏзыквнайыргаз. Зынгьи сгӏалахитӏ, зынгьи сайгӏайитӏ. Ауахъала сгвы гьсрыдзуам. Сгӏайхквын хӏаба йгӏасайхӏвитӏ: Угвакъвума, Рупин, – йхӏвитӏ, ужвы угӏалахама, самое главное уызгӏвадапӏ, следующий раз уцуквын йгӏалгуаш, йгӏатугахуаш, йхьурыдзахуаш. Чвгьата ауахъала йгӏасититӏ поддержка. Йачӏвытагьи йгвлахӏарайа уцриква, бзи йубауа уаргванква ангӏауыцӏагылуа, ауат рыхьызла агӏатгараква анхъйахауа? Ауи алахӏвараква ракӏвпӏ Мурат аспорт апынгьи абзазара апынгьи йапхъала мгӏвайсра йазынхауа. Мурат тахъра пшдза йымапӏ йпачвагьи йыцта аспорт анкъвакъвраква йрылалырныс. Ауи хъйара хӏатырла йапхъахауа ачӏвырхъаква рчпахьатӏ. Йпахӏба Мухӏамад 5 сквша дыртата дзюдола атшыбжьараква дауищттӏ. Мухӏамад уже Кишмахов Муса йпны дцитӏ, йгвапхитӏ, дгьаццалуам. Йара дцитӏ. Саргьи хӏаба сгьадымцалызтӏ зынгьи, йгӏасайхӏван ауи: угӏалухызтын йнардзах, йнумырдзауата йгӏанумыжьын, йсызхъун ауи ажва. Саргьи йасхӏвитӏ: йгӏалухызтын хъацӏа-хъацӏа науырдзара атахъыпӏ. Хӏахьызтынгьи, ласызтынгьи узлагаз науырдзара атахъыпӏ. Йстахъыпӏ аспорт йапщылата йгӏазынгылрыз. Ауи са бзирамкӏва закӏгьи гьызбум. Аурам йгьуквызлушым, гымхара щарда йгӏанахчуш, акъраль йаквшуш, акъраль шабгу аспортсменква ракӏвпӏ йгӏамыздауа. Сгӏадзата йызбаз ужвы сны йгӏаташвахитӏ, сгвы гӏаташвахитӏ. Чвгьата бзита йгӏамгӏадатӏ. Город, кыт днасынгьи, городазтынгьи хӏацалакӏгьи, ну, гӏвза шӏыц хӏымапӏ. Уажвгӏандзара даже хӏномерква хӏпсахын, хӏацалакӏгьи гӏвза хӏымапӏ, дара йгӏайитӏ, хӏа хӏцитӏ. Чвгьата Йсгвапхитӏ ауи ахъала спорт. Ауи ахъала спорт сгвапхитӏ, йгьи щардагӏвы гвымхарала йанахчуш. Ауи ахъала йсхӏвитӏ, хӏайцӏбачва зынгьи йгьашвымрышвын. Швцала хӏахьызтынгьи швцала. Арылагьи ахӏбачва рахьыла ртшнасырхитӏта швырпшы ацӏайква, швцӏайква швырхьпшы. Атренер йрылайцӏауа сагӏа-сахвта хӏа ауаса йгьхӏзычпум, даже ауара чхӏарата йылу ацӏайква шизыбжьауа. Аллахӏ дизыразхатӏ. Абарах Муса, Кьышьмахва Муса саргьи сгӏадзата йазхӏаццауан. Ари апш схъвыцта сгӏалагауата сидыритӏ. Щарда абзира хӏзихатӏ, дгӏахӏачважвун, наставление хӏзичпун. Хӏанабакӏрызгьи хӏангӏатыцӏхрызгьи зынгьи хӏгвы гьйымрыдзтӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи ахъала ауыгьи чвгьата гӏапсарала дадгылапӏ. Абар арахь йгӏбитӏ, акомплексква, аспортзалква, зымгӏвагьи рыхъала ашвква тыпӏ. Заджвгьи швгӏамхӏва йгьрархӏвуам. Йцапхьадзагьи ацӏайквагьи закӏ гӏарылцӏуаш ала йхӏвузтын. Мухӏамад хвыц 7 сквша дыртапӏ, 2 сквша цӏитӏта дзюдо тшазибжьитӏ, ауи ажва аламкӏва йаба йыщта дтагылтӏ. Сара спорт сгвапхитӏ, папа йара пшта счымазаздзуштӏ. Сара йанцуз автобусгьи ратахъула йалагьи акӏтӏата-татаква за йалашарапхаз йазгвапхатӏ. Хъагӏват Мурат апхьарта дангӏалга амщтахьла Къарча-Черкес къральыгӏва университет аспорт факультет дыцӏалын дапхьатӏ. Уахьчӏвала йынхара журналистика йапщылапӏ, ауи ахӏатырла журналист ачӏва гӏацӏигара ймурадта апхьара датацахтӏ. Сынчӏва йпщбахауа акурс дгӏалгитӏ. «Ассалам» газет апны сынхитӏ. Уже 5 сквша нацӏитӏта. Ауи згӏаласхыз рыцӏа агазет апны ахӏбайцӏбара тгӏачва бзи шабабуш, ахӏбачва хвы шызырбуш, ауи апш астатьяква анаб йсгвапхитӏ. Са хӏтгӏачва сырзапхьитӏ асы сабиква рыхъала. Сыхъалагьи щарда йгӏанысхитӏ. Ауи апш гвыбзыгъара щарда аныпӏ. Хӏреспублика Исмаил Хӏаджи Бердиев поддерживать хӏичпитӏ. Каждыйгьи йынагӏвапӏ, йынагӏвастын, йзыжвгазтын бзи хъушын йхӏван. Ауи ахъала подписнойдагьи в продажагьи хӏымапӏ щта, сыгӏвзачваквагьи йаланхитӏ. Москва апны акӏвпӏ йгӏацӏырщту газет официальныйта. Йапхьалакӏгьи бзира гӏанихитӏ. Сидрума, хӏачва хӏтахъу спорт акӏвымкӏвагьи гвылагьи, нылагьи, физическэтагьи уразвитата акӏвпӏ йшгӏазыртахъу. Са спорт садгылапӏ хӏва всегдагьи йсыргылуа ауи гӏвычӏвгӏвысагӏара. Ауи са всегда апхъа йсыргылитӏ. Йгӏатызгама йахьчӏва сгӏайитӏ, уачӏвы сгӏалахуштӏ. Ауи ахъала йахьчӏва сырдырма, уачӏвы сырхъаштылхуаш, агӏвычӏвгӏвысагӏара зынгьи йгьырхъаштылхуам. Ауи акӏвпӏ зымгӏва йхӏтахъу. Азаджв уважать хӏзычпауата, хвы йзыгӏбауата. Ауат шабгу ари газет апны йангӏазбаз йсгвапхатӏ, ауи ахъала салаган сынхитӏ. Йсгвапхитӏ хӏахӏбачва, айцӏбачва йапхьалакӏгьи бзита йгӏахӏайхӏвахӏвитӏ. Абауи апш нара зымгӏвагьи йрасхӏвитӏ. Йшвмагӏнызлакӏгьи директорс, начальникс, чемпионс гӏвычӏвгӏвысагӏара уылазтын, ауи зынгьи йгьыцӏушым ймагӏнызлакӏгьи. Гӏвычӏвгӏвысагӏара уымазтынгьи, йгӏатугазлакӏгьи дынагьи дызтахъызуш йгӏайта даже заджвгьи йалайхӏвахӏвушым, йнапӏы гьаркӏуашым. Зымгӏва рапхъа йгылу агӏвычӏвгӏвысагӏара акӏвпӏ. Акӏвпӏ саргьи ныта сыдныхылуа. Атгӏачва, аспорт, анхарта – абар Мурат йпахь йыргылуа анархара хъадаква. Дгӏакӏвзыршауа дщаквкӏыта, пха йыквта, гӏвычӏвгӏвысагӏа йылата акӏвпӏ дшырдыруа. Ара атгӏачва са 10 сквша цӏитӏ йыздыруищтара. Сгӏатанагищтара акыт 10 сквша акӏвпӏ йцӏуа щта. Ара 10 сквша рпны мурат дгӏауахвырквын, араса йакӏвым хӏвата закӏ-заджвыкӏ йзухӏвушта ажва заджвыкӏ гьаъам, йгьаъам, йгьсымбастӏ. Швабыжта атгӏачва семейнапӏ, атгӏачва бзита йбауа акӏвпӏ шу асабиква дрыдынхалитӏ, сиздырума, йаба, йан рыцхӏа, вот сквшыкӏгьи мцӏыстӏ псищтара, дына швабыж длызбзин, йаба йара ауи акӏвпӏ. Всё время йанакӏвызлакӏгьи дынхитӏ, щымта дгварцӏитӏта, цӏыхквта, дутахъыта мшкӏы угӏайта дгьуауашым, анхарта далапӏ йанакӏвызлакӏгьи. Араъа апны агвлачваква щарда, ну, тхвыцищтара дыздырквауа, араса дцатӏ дабакӏын, первое место гӏайгтӏ, медаль гӏайгтӏ схӏварыквын, уа, зынзаджвыкӏгьи дамцӏасуа дгьхӏымбатӏ, тшалайыртшхъвауа, дына йхъа ду йалайбауата ауаса дгьаъам. Швабыжта, ну, аспорт дазычпапӏ, йсабиквагьи ауи апш направление рититӏ. Мурат аспорт нархарала йгӏадгараква бзийызтӏ хӏва ауат ауасагӏваца дгьырзынамдзатӏ. Сквш щарда дынхатӏ, йазъазара йалайырхӏатӏ, йхӏаль йсайтӏ. Ауи йшихӏвауала, йпхъахауа сквшква рыурала апхъагыларата йгӏатигауи медальта йгӏайыртуи йанакӏвызлакӏгьи йпхьадзун. Ауаса заманкӏ анца йдахӏвраква ауи аъара йщардахан, ауат апхьадзараква йырхъвыхырныс гьйылымшахтӏ. Ауаса йапхъахауата аспорт амгӏва дыквызцӏаз йахща лбзира зынгьи йгьйрыдзуам. Сахща Барахь Оксана сызгаз, аспорт срызтыз, ахъа уалагата ацӏыхъвадза. Сгӏацалакӏгьи йсчпалакӏгьи дына дгӏасхьпшуан. Дыната ауыла акӏвын дыната йсымаз рыцӏа сзыргвышхвуаз. Аллахӏ дылзыразха, зынгьи йгьсхъаштылуам, сгӏанызлакӏгьи лыхьыз схӏвитӏ. Уажвгӏандзарагьи йласхӏвитӏ, бабакӏвымзарквын йара аспорт шгьацымкӏылуашыз схӏвитӏ. Аща дгьсымамызтӏ, ахща-хӏба дсымапӏ, абуаса сахща-хӏба срылтын. Уажвгӏандзара ларгьи йылгвапапӏ. Сайхщчваква зымгӏвагьи йапшта сырзаъапӏ. Шабгу бзи хӏабабитӏ, заджвы йуыс хӏахьызтын шабгу хӏалалата хӏацхърыгӏитӏ. Тгӏачва йалапӏ шабгу даргьи йгӏайитӏ, хӏаба йызгӏайитӏ, тшазхӏкӏлитӏ тгӏачвала. Чвгьата азаджв-азаджв рацхӏщпитӏ. Уажвгӏандзарагьи абарахь зынгьи сгьгӏанрымыжьтӏ. Даргьи гьгӏанызжьуам, йгӏакӏвызлакӏгьи азаджв-азаджв дхӏацагылитӏ. Абзазара мгӏващква ррыхъвартаква швабыж йалачпапӏ, йгьмайрам аспортсменква руысгьи. Ауаса Мурат мгӏвата дызквыллакӏгьи баргвырата дызнйалакӏгьи мурадта йкӏыз ймырхъйакӏва дгьашӏасуам. Ауи акӏвпӏ йанакӏвызлакӏгьи апхъала дызчӏвырхъауа. Уыскӏ далагазтын йкъвайсгӏарыкӏгьи йшйырхъйуш ажва гьалам. Атгӏачва цӏагылагӏв бзита, ргвышхвагӏвта йыззалуа Мурат унагӏвала йгвы бзипӏ. Аспорт апны йгӏадгара хъадаква йпахьла йшйызпшуа чакь йазгӏауымгуашта йаъапӏ. Асас дангӏадрайгвауа йанакӏвызлакӏгьи айшва байа гӏахъыргӏвитӏ. Ужвы швахӏырпшра хӏтахъыпӏ Дахӏчыкъва Зауырбек ймацӏауыща джьащахъвакӏ. Швымш бзита, анбжьагӏвчва, йахьчӏва абар ужвыгьи закӏ хӏмацӏауыта йшвхӏырбаныс стахъыпӏ. Амацӏауыща йшаъу, ахабзаква шаъу, йхӏмацӏауашгьи зымгӏва швасхӏвуаштӏ. Цӏыхъва, арахв ацӏыхъва йахьчӏва хӏмацӏауаштӏ. Абари уатра лыцӏ азигӏва-зигӏваква ацта, пӏатӏражан агьиква йшвсырбуштӏ, йшвчпауа зымгӏва Аллахӏ йхӏвузтын, швгӏапшы. Атаса тшытта йбхӏкъитӏта. Ачваква шахъахӏххуаш уадыргӏвана. Ауи ахьчӏвыла зырчвдакӏв алахӏтшитӏ. Хӏалагитӏ йхӏрыхӏазыруа. Джьымщы хӏххитӏ. Джьымщгьи лапхъалагьи швасхӏвта, апш къвлера гьатахъым. Йшуххуа. Ари ацӏыхъвачкӏвынква шгӏанызуа йукӏныс ахъаз рыцӏа йшбзихуш уымачвквагьи ква. Йнуххуагьи уымачвква аса йыргылта йшпуымкъваш апш. Ауат зымгӏва къвлера, балахӏ йхӏвузтын. Шващцапӏ, швызбжьуштӏ. Абар аджьымщы хӏалгатӏ, аса йтахӏпситӏ. Ужвы ашвх. Ашвгьи къвлера гьатахъым. Лапхъалагьи швасхӏвтӏ. Абас йххы йауаштӏ. Йара араъа йтахӏхыз апны йтахӏпсахитӏ. Ари хӏрыхӏазыритӏ, йхӏмацӏауаш, йалахӏцӏаквуш акӏвпӏ псеспамца. Ужвы ачымщ хъагӏаква абарат. Араъагьи къвлера гьатахъым. Ари асемечкаква гӏалачвитӏ хӏва агӏвра гьасуашым, закӏы гьалам. Швыршӏымшан. Ари арызкъы йсмацӏауа йгьсыздырам, са йсчпауа зымгӏвагьи рчпитӏ, хӏабазаква йырмацӏауазма йгьсыздырам, ауаса швабыжта йхъагӏапӏ, йсчпахьатӏ, йыздыритӏ. Йызчпауа сидурым, йызрызкъу гьсыздырам, ауаса йызчпауа йрызкъыпӏ, са йсчпитӏ, значит, хӏа йхӏчӏвыпӏ хӏабазаква. Ауи акӏвпӏ йшыздыруа. Ауат атасцӏаквуш, йштасцӏуш ужвы йшвсырбуштӏ. Ауи акӏвпӏ, абар хӏазырпӏ. Ужвы ажьы хӏадынхалуаштӏ. Абар ацӏыхъва. Щамакъ ари 5 сахӏаткӏ ацӏыхьшвашва йацӏан йспсахуамца адзы. Швабыжта йбзипӏ, йхъагӏапӏ. Абар йгӏасрыхӏазыритӏ ужвы. Араъа тӏакӏв йсххьатӏ, арахьари шсхьуаш рбитӏ. Араъагьи ашӏырпыртаква йара абар йамапӏ зымгӏва, закӏы гьаргӏващушым, гврахӏалагьи хӏва уасра гьатахъым. Ашӏырпыртаква бжакӏ шырквын йара гӏальаматта йгӏашӏнарышвтитӏ. Ари апш, ари ужвы йызласмацӏауаш йыжвдыритӏ, йшвсырбахьатӏ. Чуанчкӏвын бастахъа гӏазырхӏвауа акӏвпӏ. Ауи акӏвпӏ хӏалагитӏ ужвы йтахӏцӏаныс. Йъатахӏцӏушгьи ауи апхъала йшсырбаз, йызлахӏмацӏауыз акӏвпӏ. Абар хӏалагитӏ. Тахӏцӏитӏ аджьымщы, тахӏпситӏ абара йапхъахауата, абараса. Хӏалагитӏ, ажьы тахӏцӏитӏ йхӏыргылуамца. Абараса ташвауа йалахӏыргылуамца йтахӏцӏуштӏ. Ара хвыц-хвыцква гьаъам. Уадыргӏвана чкӏа тӏакӏв араса щардамкӏва. Чыбджквичӏва. Ауыгьи щарда лупсарагьи угьгӏващушым. Йара Апсны бзи збитӏ ари ашыла. Араъа зигӏва-зигӏвата йалам гьаъам, швабыжта йхъагӏапӏ, апшгьи алахӏпситӏ. Ашвх. Ачыбджква йхӏххыз. Ужвы апомидор абар йазысхыз. Ужвы апомидор абар. Пӏатӏражван. Йара абас йхӏххитӏ ауыгьи. Аса тӏакӏв хӏырхвыц-хвыцитӏта, йара ауаъа тахӏпситӏ абар. Аквхӏпситӏ. Тӏакӏв йхъхӏыргъыгъитӏта хӏаталагахитӏ ажьы. Ауаса йтатахӏыртӏахитӏ абар. Абар йгӏанхаз ашвхшгьи хъагьи шалу йтахӏпситӏ. Агьи аса йхӏыргъыгъитӏ. Аджьышгьи араса зальымагӏа ду гьатахъым. Ара йтахӏпситӏ. Ачкӏа нахӏырдзитӏ. Абар ачкӏагьи тӏакӏв нахӏырдзитӏ ужвыгьи. Йара ауаса ачыбджквичӏва алахӏпситӏ. Ари Апсны рзигӏва-зигӏва алахӏпситӏ. Ари абыгъьква рапш хпакӏ нахӏырдзитӏ. Ауила хӏгӏашӏаситӏта ужвыгьи апӏатӏражван алахӏцӏитӏ. Ари закӏы нахъвушышыз йызбитӏ. Аригьи ара йтахӏпситӏ. Ахӏвра зигӏва-зигӏваква йалахӏцӏитӏ. Ауигьи ара йтахӏпситӏ. Зымгӏва хъхӏыргӏагъгъахуаш, ужвы йшвсырбуштӏ уадыргӏвана йшсчпауа. Аригьи абаса йшузыххуа апш йуххитӏ узышва ахӏвраква. Ауигьи йшабгу абара араса йалахӏцӏитӏ. Абар йхӏрызнат хӏчуанчкӏвын. Йара ауаса джькӏа дакӏв, хъаз дакӏвдзакӏ аса помидор агьиквхпӏ. Йара ауаса чыбджь дакӏв. И абари ахӏвра Апсны ртшыла. Ауыла хӏалгатӏ. И датша абар. Ари пӏатӏражан йгӏалх. Ара бараса нарзан дакӏв. Швкӏыкӏ аъара, швкӏбжакӏ нахъвушызта йызбитӏ, ауи алахӏтшуштӏ. Аса йгӏагӏватӏи. Хъаз джькӏа дакӏв ауаъагьи. Ауи цӏахьа йцахуаштӏ, йалалуаштӏ зымгӏва ауаъа. Ауи алахӏымтшаскӏва ари дакӏв йхӏырпцӏитӏ араса. Абарыла йдгӏагвалквитӏ йтахӏцӏаз. Абар азигӏвазигӏваква зысхӏваз ачӏыни щти акъвани, урышла петрушки щти кинзы зырхӏвауа акӏвпӏ, ауат аласцӏатӏ. Уже абар ари апӏатӏражан йгӏалху, ауи нарзан дакӏвгьи аласчан, ари уже араъа йтахӏчуштӏ. Ауи апхъала ари тасцӏитӏ ачыбджьы йбылуа къапщы. Ари араъа йтахӏчитӏ. Ауи цӏахьа йцахуаштӏ зымгӏва. Дакӏв дхӏыршахитӏта. Ауила хӏалгатӏ, аса дакӏв ауигьи хъхӏаргъагъахитӏ. Ауи акӏвпӏ йнахӏырдзушыз зымгӏва нахӏырдзатӏ, хӏалгатӏ ауила. Уже хӏымца цӏахӏхъитӏта. Аригьи абар арат йамакву аса йынхара атахъыпӏ. Араъа апсып гӏакӏылситӏ. Араъа закӏыта йачӏыгу гьиуазтын, араъа апны йамапӏ апсып ахьлахъыцӏуаш. Ауи акӏвпӏ ахьлатыцӏуаш. Адзбылга гӏахӏтхитӏта абара адзбылгачкӏвын арат араса йахъахӏырпитӏ. Аригьи араъа йахъахӏырпахитӏта йхӏырхъитӏ абаса. Тӏакӏв къару гьатахъым. Йхӏахьахатӏ. Абараса йазчвкӏитӏта, Аллахӏ йхӏвузтын, дасузлагьи хӏызквчӏвуш, хӏызланыкъвуш хӏымапӏ, хӏаквчӏвитӏта архъа хӏхъалитӏ, зыхьыз чкӏвынкӏ апны хӏнашӏитӏта, асабиква гӏадзахъвмаруа, аригьи сахӏат бжакӏла мца учпитӏта йхъйитӏ. Ауи акӏвпӏ. Ужвы хӏалагитӏта хӏымца хӏчпитӏ. Ари ачкӏвынчваква йырзысмацӏауан, швабыжта йыргвапхатӏ. Зны ауи акӏвпӏ, ужвыгьи зны йсчпитӏ, швабыжта йхъгӏатӏ. Ацӏыхъва ауаса хъгӏата йгьрымдырда, ари ансмацӏауа амщтахь йыргвапхатӏ. Швабыжта йхъгӏахитӏ. Ауи акӏвпӏ, абар ужвы йахъвнасыргыл. Сахӏаткӏ, сахӏат бжакӏ хӏазпшитӏ, йауашызша збитӏ, сахӏат бжакӏ йазхъитӏ гӏальаматта амца апны. Абар йацӏастӏ хӏымцагьи помощала, хӏайда йахъвнахӏыргылын ужвы хӏазпшитӏ. Араъа апны псыпква дгӏацӏцӏуа дналагарагӏан амца тӏакӏв йхӏырхъвыцхитӏта. Ауи акӏвпӏ, дакъикъаквакӏ йгылхитӏ, йхӏазырхитӏ. Абар йхӏазырхитӏ хӏхъвшва, йгӏаквхӏхитӏта араъа йхӏыргылитӏ. Абар араъа псып гӏатысщтитӏ. Аса хӏчпитӏта, сакъ-сакъта хӏазпшитӏ ари гӏатыцӏындза, ауи акӏвымкӏва йгӏахътӏы гьауашым. Баха гӏатахӏщтырквын дургӏан алба йнгӏахъхӏтуаштӏ. Ари хӏазырхатӏ, абар хӏымцагьи ужвыгьи блыркӏвитӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ужвы хӏапшуаштӏ йшхӏазырха йхӏчпаз. Йауытӏ, ари уже гӏахӏтитӏ. Азбылг гӏамхӏхитӏ. Аригьи сакъ-сакъта йгӏахъхӏтитӏ абаса. Абар йшцаз йхӏмацӏауыз. Ари гӏалхӏхитӏ зымгӏвамкӏва. Кӏьыдата йщтӏахӏцӏитӏта, арахьари йачпаз швсырбуштӏ. Йшбалахӏхаз ари. Йшвчӏвамшвакӏва йшвамуаштӏ. Абар ацӏыхъвачкӏвын йачпаз швапшы. Ажьы. Бар. Барахь йачпаз. Абыгӏв гӏалцӏтӏ. Швапшы абар. Сапшуаштӏ ажьы шцаз. Ахъагӏара, ацӏгӏара, амщара. Бисмилла. Йшвчӏвамшвакӏва йгьауашым, швабыжта йхъагӏахатӏ. Хайырла хӏашӏашватӏ. Рызкъ цкьа нкъвызгуш амсылман зымгӏвадзугьи хӏрылатӏ, Аллахӏ швзыразхатӏ. Салам алейкум. Абзираква швымазтӏ. Ауыла хӏнатра лхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.